Hello, hello. Ken chi kaman di. Tuna vang kan het diu ahi. Hello, hello. Ahivang ana, kikhop hi khan teng le, laphal semnu nikho thaipi diu chu. Sum hi don diu chu ana jam get u nati. Ahi e. Ani kho thaipi diu. Hello. Nangma Jesu hi ngat. Mipi ho nabonchauvin. Hello. Jingkah pha. Pakai aphai. Hello. Phat jousen. Koma che chibai kit ute. Nang nahung jeh na nom chu me. Pathen vahchoi khom kit tau hite. Naga che nam nangma Jesu henga chun athisan a nakisop theng nam. Ading nom chan ding u hite. Kipah le thanom tah in i o nei chu sunun i lungthim pumpi uvin i Pathen u vahchoi lasa kipan kit tau hite. Athisan a nakisop theng hinam. Ami lungsetna chu nakinep nam nang. Athisan in nakisop theng nam. Ana khongai na diu te. Nim jep dan ahi. Athisan in nakisop theng nam. Nakisop theng. Ami lungsetna chu nakinep nam nang. Athisan in nakisop theng nam. Athisan thengna chun, amen. Nachonse nasop theng soh na em. Navon nen chu kicheh a ngimsel soh nam. Amen. Athisan chun nakisop theng nam. Niseh in Jesu koma na um jing nam. Thisan a nakisop theng hinam. Ama chu lungmonna nanei nam nangma nahi. Athisan in nakisop theng nam. Amen. Athisan thenga chun. Nachonse nasop theng soh na em. Navon nen chu kicheh a ngimsel soh nam. Athisan in nakisop theng nam. Hung toh nante mahung ni le maulam chu. Athisan a navon atheng soh. Phasa dem nante nalhava nakal ding. Athisan in nakisop theng nam. Athisan chun na sop theng soh nam? Na chonset nenbehna na von chu pailhan ahi. Athisan in kisil theng in tu. Nang dingin hinna tuilung khat alung e. Hia chun na chonset sop theng nan. Athisan theng a chun. Na chonset na sop theng soh na em? Na von nen chu kicheh a ngimsel soh nam? Athisan chu na sop theng soh nam? Hallelujah. Hinkho deilai achom e. Mipi hon dingkhom tau hite, ding thei chan ding. Thingna pullai abang e. Changphal kansa abang e, kikingol. Amen. them nau va mo. Very good, very good. Anom e na. Na lung nau chim na mo? Lung na chim am e. Pate hung kipat la ji ji um ji e. Insunga jong pate kipat lou lou pai um lou he na. Kipa um in. Online a hung pang ho hen lang, chule amun a hung nu le pate, u le nao te ho jouse. Bonchauvin nikho pha. Nikho pha imu sao Hatchungnung Pathen thangvah na ipe uve. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Kipa um in, tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh ing kate. Taona ilamkai peh diu hi Pastor Jangsei hung hi ding ahin, Pathen vahchoi la sa dinga hung kigong hi GMFDI gollhang ho. Akhatna hung hiuvin tin, anina Nu Chongneo hung hin tin, athumna ahin Nu Nemneichong hung hi ding. Nungah hei nu ham chi. Nu na chu na. Nu Nemneichong hin tin. Alina hi nungah Chinjemhoi hung hi ding ahi. Amaho cheng hi Pathen vahchoi la sa dinga gonsa na um diu hin, aban bana in lhachai diu ahi ti toh kan seidoh ahin tin. Taochaina, i taokhom diu ahin, chua hi taochaina in kiginpi diuvin Pa Kaimang hung hi hen o. Chule, taona inei masang uvin, Pathen Lhagao Theng kamsung suh ni le thum hin simdoh ing kate. Tunin nangho khat le khat nakilhamon to nadiuva, keiman kathua kahoupi nau. Philippi bung 4 chang 1 a pat 23 chu ina peuvin. Asim nom chan nasim thei ahi. Nasim lhah u ngai ji. Tun nangho kangailut kachate, keima thupeh bangin chonun. Keima thupeh banga nachon uva, tunia nameitiu hi keia kona ahi. Tunia hiche nikhoa ding bou hilouvin, atonsotna ding joh ahibouve. 25 na a, tonsotna mit theilou keia kona lhagao mei natiu chu ahibouve. Tuni kathupeh nina lhagao mei tia panla ho, nikhat tengle natu nachate ho, kakitepna phattheina hung chang uva, hung lungdong uva. Hiche phattheina ho hi hoiya hung kon ham tia ahin khol diu. Chuni tengle kapu kapate hon lhagao mei ana tiuva, hiche phattheina hi changa kahiuve ti ahin geldoh diu ahi. 26 na a chun, hiche nikho teng chule tunia napanlahna ho hi nahin sit uva, hiche nikho teng chule tunia hethem theilou hon, o, iti kisih a hung kisih diu hitam? Natu nachateu chunga muthei changa phattheina kikhehna kahin koi ding ahin, hiche ni teng chule tunia napanlahna ho nahin sit diu ahi nalaiye. Hallelujah. Pame, tunia lhagao mei ti dinga min ipi sei jongle Pathen ngailutna hechen ho, tunia Pakai o hechen ho, tanglou hiu lai ipanlahna ho, ahethem theilou ahiloule mihem mai vea kiphalam a hung ngamlou ho vang chu, hiche ho thu vang chu seithei tapoi na. Eiho nasatah a hangsan tah a panla jing ho hi, phat khat tengle in sit nalai diu ahi. Alungop kai a mihem a kingai ho, hung theilou ho, hung kisihna sanga hi eiho hin asit din ikibol jep lou in tinau pa hi na. Hiche hi iphatthei channa hung hi ding hin Pathen thangvah in um hen lang. Itaokhomna diuva hin, houlha chate ho, Evangelist pi ahin, Evangelist pu ahin, chule gollhang Nek Robert ahin, chule Hepu PS Doctor Hegin te ho jong taonan jui jing u hite, ijui jing u hijongle na, avela in ijui jom kit diuvin taona nageldoh utin. Anina hin, galjam ho lah a, galjam jouse jong kiti da heno na, hung engse ta dinge. Kei jong galjam kahin, sum le pai hol louva, laimun a hi Pathen in lhagao mei ti kong uvin, lhagao mangthai dingin taovin, kin naneh nadon nasil nachen diu kagel ding ahi na. Ajeh chu chungleng vacha ho jong en ngol in kakoi poi ana tisa ahi. Hiche jeh a hi tuni chan a hi nikho tha cheng khat jong kalo lou ahi. Lai mun a kaum in tuni chan in nikho tha lo a, nilhum lhum a pang ho sangin Pathen neh le chah ning jeng jou eipin Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tunia Pakai oja ho, galjam ho dingin taona neipiu hite. Asan diu DBT sum jong hi amu lou u ahi, atamjo hi na. Hijongle Pathen in avah diu ahi. Pathen koma taona naneipiu hitin, chapang admission lai school kai lai hin, school admission a dia lunggim a sum le pai a lungdong jong um ding ahi. Amaho din taona naneipiu hite. Chule, athumna hin tuchung inam sung uva hi lungjinna, lungdonna tu pettah hi na. Popular government kisem jeh a hi Pakai oja lou ho hi lungdong uva thiu ta chu. Ajona eiho hi meilhon taina ba ati ho na. Eiho in ngoh kit u chu. Ahivanga Pathen in son vantil, vantil thenglou ho ti tau tina. Pathen vantil theng ho hin athenglou ho ahin sol a hung seisah ta chu la. Uicha thum ho jong phai sunga gavahlut diu ahi, ati chu vahlut tau la tua. Pathen in asol kamsung soh hi na. Hichu eiho dia lungneona dia ahipoi, Pathen in thil ijakai gontoh cha tuna. Achaten film kive banga ivet u ahibouve. Hiche khu ta, hiche khu um dei tai ti kihe ta chu na. Lhachate ho, nam lamkai hon jong abana hiche hung lhung ding ti ahetsa uve tabouve. Hijeh chun, nasei masa pouve ati vang uva, eina sei masa u, ana kisei jia, dem le taitomna inei jeh uva aheimil leleu hi na. Hichu eihon vang imelchih jing uve. Pathen program ahin, thil ijakai hi Pathen phasah kitol ahi jeh in Pathen thangvahna piu te. Thil ijakai Pathen khut a pilhau hitin, hichenga ding chun taona nanei u hitin, taochaina hi Pakai mangin neipiu le kipa um inte, tao tao hite. Hallelujah. Hallelujah. Leng ho jouse leng. Pakai ho jouse Pakai. Tahsan chate tuni chan geiya nei ngansenau lhagao mei tia ka mimal cheh u tahsa damna neipeh uva. Tunia nei ngansenau kin bol thei a neikoi jeh a nangma kathangvah uvin ahi. Pakai, vannoi leiset thilsoh a nangma o tahsan lou ho jouse kichat tijatnan aum tauvin. Ahinla nachate tahsan chate hon nangma vahchoina kanei thei jeh a nangma kathangvah uvin ahi. Mitheng lhatsaten kipa la kasa tauve Pakai. Leiset khovel loupina ho jouse a ngol hon tuni Pakai, ama lunggel cheh a kisaboi tauve tunin vang. Leiset a keiho hi imacha hilou. Tuna na o jachang se, lhatdoh nikho a dinga Pakai nangma melchih kahi tah jeh in nangma kathangvah uvin ahi. Tunin nahin nathua eilamkai din lhachapu jong mangcha kit in lang. Insunga nalhacha teni jong tahsa damlou te damna dinga nahenga panpina thumna hung pan thei boh in. Nangman namanchah jing gollhang nek Robert chu sutheng jingin. Chujongle Pakai, nalhachate ho jouse nangman namanchah a, nangman nakithopi a nalenggam hi Pakai machal jing din phatthei neiboh a tunia na ijakai jouse nakhut a hinpeh u hicheng se chu chonsetna kam uva thisan a thim hung chan u ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Paumin, program ban chal masang uvin, phon nom khat le ni kanei in. Che laiya thing kisi khu imu soh kei diu hin na. Ajou teng le laiya ngailut tibukim lou ho hin, akilhoh lut thei lou diu ahi jeh hin, nu le pa, nungah gollhang, koi hijongle kei jong Pakai jal in thilpha bolna kei jong pan lange ti sese, ana umdan u hitin che khu akitupna thei mun khat a ana koidoh u hitin, eiho taona mun anoh phah na lou dingin, jou teng le pan nalau te ti chu Pakai mina kahin temnau hintin. Chukit le, che thuphon jong jan hi achang lou mi aumin, tuni hi copy 20, 30 tobang umin, ahung masasa chang ding ahi ti jong kahin hetsah ahi. Aman hi 100 hiding ahi. Chuin tin tun Pathen vahchoi la sa dingin GMFDI gollhang ho, amaho phat nape masau hitin, amaho hung kichai chai le aban ban a hin jui dingin, Nu Chongneo hung hintin, Nu Nemneichong hung hintin, Nungah Chinjemhoi, amaho cheng hi aban ban a hung kilha dingin amaho phat nape taute. Hello. Gollhang ho jouse, gollhang ho jouse chu kahi diu hin ahivanga, kin kan la hite. Hello. Phat le nikho ti chun sang e. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. vetsah nau hin Pathen in pohnat in phatthei boh peh tahen. Pathen vahchoina dingin kagel sanga phajo ti la hin sang. Pathen in ibonchauva din phatthei boh peh ta. Pathen vahchoina dingin lengcha kana hi ti la hin sang. Pathen hing Christa Pathen vahchoina dingin ngailutna sangpen a tilai sang. Kipa um mong mong in a, Pathen vahchoi la sa ho jong po that that jeng in. A la sa agil thei dan, la ngai thei dan chu koi a ka ka Pathen thangvah vah di lungjal um in a. Chu Pathen vahchoi la hin sa jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen thangvah uvin ahi. Tun Pathen phattheiboh chang pum in, Pastor Jangsijin program taona item hei lamkaipeh na diuva apat na pat achai gei a ama khut a program ho kahin pedoh tan ahi. Bonchauvin sun pha. Pakai phai. Phat jousen. Pathen thangvah in tahen. Tuni nikho jong nampi a dinga tao theina laija, Pathen in hinkho damna eipeh uva, haina mantam tah eipeh uva, damna mantam eipeh uva, tuni nikho jong chulai muna hi Pakai angsunga tao thei dinga mi hija eipuikhom uva hatchungnung Pakai Pathen thangvahna, vahchoina sangpen in peuvin ahi. Tuni nikho a hung ho hi mi hampha, sting le mi nunnom, mi hijat lah a tao ding, hibang hahsat laitah a tuni a tanglel a taona hung ho hi itobang a kipa um hitam. Mi tamtah hi tuni lunga gagel leu chun, sum le pai ijat kamu dem ti a hi boi a, neh le chah a boi a, damna ding ngaichatna boi a, jat chom chom a boi ding katahsan in, hiche lah a kisagim a boina a chu taona hung ho, taona dinga kigo a kisaboi ho chu mi vangpha ahiuvin na. Tunia hospital a dam ding ngaicha ijat um tadem. Nilhah teng ipi kaneh dem tia boi jong mi tamtah um ding ahi. Hitobang lah a chu umlouva, tunia Pathen thangvah a, nam a dinga tao theina laiya i umte ho hi imanu tam mong mong e. Pate ho, nute ho, naboncha chunga Pakai min in kipa thu kahin sei ahi. Tunia online a napang ho hitahen lang, tengle muntina, niseh a phattina phone hen lang, TV a hitahen lang, Pakai chai chulai muna Pathen kivahchoina le taona niseh a itao jingna te ho, eiho go keu se pouve ti chu ihetnau bana muntina online a pang ho jong Pakai min in salam chibai ibol uvin ahi. Tunia taona nei masang uvin Bible chang Pathen thu chomcha ana vekhom u hitin, chuteng le taona lama ina lut diu ahin. Thessalonica thot khatna, First Thessalonica. Bible chang avel vel a isim jing u. Chuteng le avel avel a, koi pan se le Bible hi akisei lou te um talou, akisim kha lou te um talou hina Bible pumpi hi. Hijongle avel a athah beh a tunia itaona ding uva, First Thessalonica bung 5na chang 6 a kipat in chang 27 chan gei um ahin, 25 gei kahin sim ding. Chang 15 a kipat in holtah in sim nge. Thessalonica khatna bung 5 chang 15na. Chingthei chun koima ase a chu asen huh hih hen. Ahin khat le khat chule mi jouse phatna ding bolnan kiha bol cheh un. Kipah thanom jing un. Tanthih neilouvin tao jing un. Ima jousea thangvah jingin um un. Hichu Jesu Christa nangho chungchanga Pathen lunglam ahi. Lhagao Theng sumil hih un. Lhagao thusei doh ho chu muse hih un. Imalam jousea patep cheh un lang, apha chu tuhdet jing un. Aphalou jousea konin kikhin mang un. Chule chamkona Pathen in nangho kimkaiyin thensah un. Chule i Pakaiyu Jesu Christa hung tengle, nangho chengse lhagao, nahinnau, chule natahsan themmona beijin koi hen. Nangho nakoupau chu tahsan umtah ahin, ama chu hichun bolpeh nauvinte. Pathen thutheng simnau athachen ichan cheh uva din phattheiboh peh tauhen lang. Paul in ipi dinga chulai Bible chang hiche thucheng hi ahin sei tadem ti hi a background ivet teng ngaile, Thessalonica kiti hi Therma, ahilouleh Salonika tin jong min ana neijin. Ama hi Macedonia gamkai a dinga Paul in houbungte agatundohna lah a, Philippi houbung le Thessalonica houbung jong hi solchah Paul in kipana thupha jal a atundoh houbung ahin. Phat chomkhat hapta thum tobang hi, hiche Thessalonica khopi ahin umin, houbung hi atungdoh tan, adalhah nung ahin. Hiche lai muna Thessalonica a tahsan ho chu, atahsan ho Juda hon suhgentheina, ahilouleh sehgimna, abang loi chu molthoh loi, akisep loi, akivolih loi, Pakai a dinga hitobang tah chun Thessalonica a Pakai Jesu Christa tahsan avang ahin mi ijat ham khat hi engbol in aumin, asugenthei tauvin, lungleng vai tah in hinkho amang tauvin sopite ho. Lungset umtah. Ajeh chu Pakai Jesu Christa jal in mol ane tauvin, Pakai Jesu Christa jal in suhgenthei in aum tauvin. Hitobang gentheina atoh laitah uva hin, mi ijat ham khat hi akisep a, akivolih a, akisulem hi tampi Thessalonica tahsan chate lah a um tan ahi. Paul in adalhah jouva Corinth langa Athens khopi langa aumna hin, Thessalonica mite gal a hin lekha ahin thot tan. Ahile Christa jal a thi ho hi ipi ti ding hitam? Alung akham tan. Ahilouleh Pakai nikho hung lungngam ahitam atiuvin. Agenthei behseh jeh u chun, o, hahsatna toh tah jeh u chun, atahsan chate ho chun, Pakai nikho hi hung lungngam ahitadem tia lunggel um tauvin. Abang khat chu ipi agel tauvam, na jong toh ngai tapoi, sum jong hol ngai tapoi, Pakai gam ngah jing tau hite, Pakai hung ding kon hitante, ti khop set ahin, na jong toh ngai tapoi, ti chan gei lunggel nei um tauvin ahi. Ajeh chu Christa jal in agenthei tauvin. Christa jal a chun bolsetna atoh phat uvin, lungleng vai tah in lungthom hao tah in hinkho amang uvin. Ijat ham khat hi athi aum tauvin. Ahile athi ho ipi ti diu hitam? Christa jal a thi ho hi, Christa jal a kijep lim a kivolih ho hi, alung u adong tan, alung u akham phat ahin, Paul in hiche First Thessalonica hi lungmonna lekhathot, ahilouleh kitilkhouna lekhathot, ahilouleh kinepna, tahsan chate ho, Thessalonica mite ho, bung 1-na chang 1 a pat a chu chang 15 lang chu sim ahile, Thessalonica mi pengthah ho, tahsan chate ho chu Paul in pachatna thu ahin sei tan ahin, chang 1 a kipat a chang 10 lang chu vet ahile, Vo Thessalonica mite ho, nanghon Pakai Jesu Christa jal a genthei nathoh uva, Pakai Jesu Christa jal a nagimthoh nau, ahilouleh nahinkho man u chu Macedonia gam pumpi hin Pakai natahsan uva, Pakai a dinga nadindat nau, Pathen a thingam a napan nau chu Macedonia gam a hin akithang jeng tan, vannoi leiset a oling tai, ahilouleh muntin a hin akithang tai. Ajeh chu Pakai natahsan jal uva, nakijep nau, nakivoh nau, nakisuhgenthei nau hi Pakai dinga nathoh nau hi, o, gimnamtui Smyrna gimnamtui bangin Christa a dinga nathoh gim nau hi muntin a hin akithang jing tai tin Pathen thangvah hen. Chulai muna tahsan jal a, tunia chulai muna Pakai eivil nau mun te ho hi vannoi leiset a hin akithangdoh tan. Pathen helou hon jong ahedoh tan, Christian hon jong ahetan. Non-Christian hon jong hiche lai muna ipi kibol ham ti vannoi in ahetan ahi. Eiho nam in aheuvin, eiho nam keuseh louva hi vannoi leiset in adatmo a avet chu ahetan ahi. Sopite ho, kidang lou ham ni jaget vang, niseh a kitao, Pathen kivahchoi a, Pathen la kisah a, nam pumpi a dinga taona kimun kimanna mun chu leiset a dinga umkhalou thil kidang tah khat chu ahi. Ole sopite ho, hetthem louna tamtah in kiboina i society uva, i nam sung uva adimset tan. Hijongle chu hi boipi dingin jong kagelna apang pon. Dem ding jong kagel pon kei vang. Min, jat jat seh lang thilha ahou ve. Jat jat seh lang jongle, tunia natahsan pa chu nahet chet chu la. Tunia nahou pa chu nahet chu la. Tunia kahou pa, katahsan pa chu kahet chu la. Na. Hilai muna hi Satan kihou le Satan hou ho chun Pathen avahchoi kha diu ahi na. Satan hou ho chun la thah bou loupi pen asa kha diu ve. Gel u hitin ngaito le lungset um tah ahi sopite ho. Tunia Thessalonica mite hon Christa atahsan jal uva suhgenthei in aum uvin, alem uvin, akivo uvin, akithat aum tai. Nang le kei vang hiche lom lom a tu khat cha i um nailou piu chu la. Koi ham a in kihal a, koi ham a kinodoh a kisep a. Nache le nakeng kivei boh ding ti um kham. Akeng kivei boh i um kha tauvem tunia na. I um kha nailou mai thei. Christa jal a bolsetna, gimgenthei thohna Thessalonica miten ana toh chai tauvin. Hiche ho lah a kon chun tahsan chate chingthei tah in hinkho mang uvin ati chu. Chingthei chun ipi dia chih ngai ham? Na, tahsan chate ho i chih u ngai chu. Chingthei tah Christian hinkho i mat ngai ahi. Ase lama i chung uva bolsetna, suhgenthei na um ho chu lethuh hih uvin ati chu. Alethuh ding chu Pakai ama chu la. Nang le kei kisah boi angai pon ahi. Ase lam ho chu thetbol ati lou pi chu, chu chu limsah lou ding, dan le vei la koi ding ahi sopite ho. Pakai in atoh ding kihet nante. Sopite ho, kipah thanom jing uvin. Mi bang lou va, sugenthei tauva, jep tauva, vo tauva, ahivang kipah jing un ati nalai chu la. Hallelujah. Tuna mi iti nabol lou le nakipah jing chu. Nakipana chu koiman nalah mang peh thei lou chu. Hilou ham? Natahsanna chu koiman nalah mang thei lou chu la. Tunin Pakai in itahsan nau koiman alamang thei pon. Ikipah nau jong min alamang thei pon na. Kipah jing uva tan chih neilouvin tao jing. Hiche laiya kisei hi, hiche lai mun toh akituh cheh ni kati chu. Tan chih neilouva tao jing un kiti hi. Mun danga um kha ngailou. Lei kisem til a pat a um kha ngailou. Chulai muna tan chih neilouva kitaona, Pakai kivahchoina, Pakai na kitohna, Lhagao mangthai ding tamtah kimatna mun chu, niseh a hapta sunga itobang mun chu khovel pumpia um nailou ahi sopite ho. Akhutia le tunia chulai muna tao ho jong mi hampha ahiuvin. Mi nunnom ahiuvin. Leiset phat kum ijat, kum 100 jong nahin lou ding ahi. Kum 100 jong kahin lou ding ahi. Hiche phat chomcha a Pakai vahchoi a, nampi a dinga taova ihung thei u hi. Leiset chunga dinga itobang ahi. Mi vangpha chungnu hi ti geldoh u hitin. Tunin, tulai tah a inam mu dinmun chu iheuvin. Jani masa kipat a hi, i gamu thusoh chu vet a, phone i het uvin bon chu ke. Koima kipah a. Koima kipah a khut lam lam a khut beng um am tulai tah. Koima cha um lou. Injo tah jeng a jong chu Tuiboh a nute ho. Thao kisop ma kihal lih go um lou ham na. Jo tah chu ichan ki ipi jeh ham. Pohnatna pa chu, i nam u pohnat chu. Hitabanga pohnat ho chu kipah um kasei. Hibang lom lom a nam i pohnat chu kipah um. Lai mani i nam pa kitao hat tah kitao le vang chu na. Hiche i pohnatna pau chu kati chu. Tua hi mun tina pohnatna, gam noi a mo ta, ta hoilai ma ta, in noi a mo ta, ta office kai ho ta, bazar la to, i lungthim u tulai chi thu mu um ta chu. Pathen koma tao chu kitam lou mai thei chu na. Pathen kidong lou mai thei chu. Mihem chihna lung kigel mai thei ta chu. Ngaito lem. Lungset um dan tulai tah i dinmun u i ngaito a le. Itobang sanga khoh cheh cheh ken vang keima lunggel a vang. Ningkum sangin tukum apha jep in. Khovei kinep pin khovei teng, khovei holin pat teng le. Tukum sangin ningkum pha jo kiti dan a chu na. Leiset hi boi jep, boi jep, boi jep, boi jep ding ahi. Nom cheh cheh, hoi cheh cheh te ti tahsan pou hite. Vannoi leiset hui nuna vale, aphalam sanga aselam in ano ta. Eiho nam jong, i chennau Manipur ho hi, ahoi sanga aselam cheh cheh thung koi tai la. Vannoi leiset ahui nun dan i vet dan. Hiche la tahsan sa te itobang in khui man ding na. Hitobang phat lai tah chu mi kipah thil. Hiche la kipah tah taona a, Pathen bona, Pathen i vahchoi teng le. Chunglam i galdoh te leiset hi imacha ding kigel ji pon ahi. Paul in Colossae mite koma, leiset thu gel da uvin la, chunglam thu jeng bou gel uvin ati chu. Tuna lungmit a chunglam gel utin, la sao tin tao hite. Na. Hutia lang le sopite ho. Tuna i lungkham nau hi Pakai in eisuhlhap peh diu hi chu. I boina jouse Pathen a ahimo khat cha aumpoi sopite ho. Pathen a ding imacha ahipoi sopite ho. Eiho mihemte lunggel a i lung u kham, i lung u tong hi chu. Ipi ti diu tam hi ti tai le. Eiho tule eiho nam i vet dai le. Ti a dom ta chu. Jou tile athi um nam ti pa kicha um jou na. I nam dinmun vet dai le. Jou tile tol thi um diu ham. Hitobang mite chu chu. I lung a kham a, i lung a don a, aboi jong le, Pathen beh kinai hen lang, kitao le na. Hilou ham. Ha boi na kiboi na peace kang doi, Pathen an ngol le, hapta beh kitao le pha chu. A Pathen lam kidon mong mong lou a, kitao le la, tao ho, kidem nalai, kisei sei nalai chu. Lungdon um tai na ma kei vang ka lung adong ji le, oi ta ka gel la. Ami mol pen kahi vang, pohnat um in na. Tuni a pat a koima cha an neh tu a imu nom sel koima um hih ve. Numei ho kisan jong chu mi ini u si ti ta, sing ta ti ka don na. Kipeh to di ho le, mi peh dong khohsa lou hi chu i lungthim u chu kati. Hichan chu lungthim chu i nei gam u ta chu. I nam pumpi u tu dinmun a. Ka ngaito a le, hitobang phat lai tah hi. Esther lengnu phat ka geldoh. Taona ba Pathen a an ngol a kisune mai taova phalou. Eiho jong hi khatvei beh lai in an ngol hi bol u te kati soh kei. An ngol hi bol nailou chu lai a na. Fasting kati na. Ni khat beh, ni ni beh mai lou le. An ngol u ti eiho khatvei beh tao u ti. Pathen bol u ti, ni khat beh hi, na, ni tamtah kati poi. Ni khat bou mo ham ni, hom ken Pathen bol le an ngol, i bol kha nailou an ngol pa, fasting kibol nailou chu. I tao vang vang kati na chu na. Gel u te. Nanga gel u tin, iti ham kai poi. An ngol in kiphin u te khat. I nam uva ding, pohnat um val tan na. Hijeh chun tuni in, tao ti nei louvin, tao jing un. Thadah le la Pathen koma tao jing. Sopite ho, ka ngaito in ale. Tuni a jong hi, i nam lamkai ho diu ka gel in. Nikhat seh seh, hapta khat seh seh, nam lamkai ga kipang ding, ga kingaito hite, aha di dan dan hi. Ipi lamkai ho lhosat ding. Alunggim di dan u hi. Ngaito tavang. Houbung neocha a lamkai, khosunga youth club lamkai ba, aboi a la lhosa chu. Nam pumpi a lamkai, i lamkai doh kei vang kalung ase lheh jeng. Tulai chai tabanga hinkho mang ta de vang. Meitei te toh kikah lou le, i be teu, na, u keng ne toh bai vai le alhosa jing. Ngaito le alho hi kichol hi ve. Hilai a taona uva i kisudap jiji u bou chu. I tao teu le lung u dam hi bou chu. Kivot doh mai chu. Lo nam thu i ga gel te le, a mi mol pen chu kipun a van chu la na. I lho chu i lungthim chu sa jeng ahi kati le. Tuni a taona i geldoh diu va kadei jeh a chu. I nam lamkai ho. Tulai tah lhosa le va. Alung u kim ding dan. Abol khel thet uva le boina. Abol khel thet uva le tulai tah i nam u hi na. Zero a i um ding kon sa ta chu. Zero hi di di tai to ahi. Yes, in Paul in Thessalonica mite ho. Phat hahsa lai tah tulai uva jong. Genthei nei a chung uva ijat a tulai uva jong. Dettah a pang uva, taona a pang jat tum ding, a pang pang jeng ding, lhadah lou a, a tao jing diu pa chu, a tilkhou nom in na. Gentheina a lhun teng le, tao uva. A kipa pet u le, taona man diu. Hia chun taona hi, a thupi dan hi, thil jouse kikhelsah thei na. Vannoi pumpi khel thei, Pathen chu tunia, i hou Pathen ahi in. Ama koma tao leu hen. Tunin Pathen in thil kidang tah khat i nam sung uva hi na toh thei. Mi khat le ni tao lungkitoh tah Bible Matthew a chun mi ni lungkitoh tah tao uva le Pathen in donlou va koi ngai poi ti chu. Tunia mi hisa lungkitoh tah in i nam uva dingin, i nam pumpi uva ding tao tin Pathen be lon Pathen a kikhelna khat abol thei na. Chuna dinga chun i bonsan ding u tin la khat sao te na. Chigenthei lungdonna gam a ti la sao tin. Total item kan sei ding, i tao ding. Mi vei tabang in a tao ding na. Mit sing u tin la sao te na. I mit sing pum in la parsa bo tai na. Mit sing in. La ngai tun sa tao tao ti kan kipa le tao. Damlouvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengpai pa banga pah ding. inam lamkai ho, tulai tah a inam lamkai ho, political lamkai ho, bonchan taona mang u hite na, nam pumpi uva dingin, Kuki Inpi, CSO lamkai, CoTU lamkai, MLA hita hen lang, KNO, UPF lamkai ho le nam lamkai jouse a dingin, Pathen chihna vaihom themna peh uva, inam u kongtol ho a dingin tao u hite, inam lamkai ho a dingin tao. I nam u hi miten noisena le kichepnan einei gam tauvin. Ina tao kit diu hi item kahin sei ding hi tao kitna ding. I nam u hi kilungkhat thei tapouvin. Kilungkhat nam thei pon ahi. Ipi dinmun a i din u hitam? Miten hitobanga chun eibol tauvin. Lungkhatna i ding thei pouvin. I kitoh thei pouvin, eiho nam pao khat tho ho jeng lou. Ipi ti tadem khatna in i nam u lungkhat, din khat, tup khat, doi khat kibahna dingin tuni a thah in tao kit u hitin. I haosa ho a dinga jong taona nei u hitin. I gamnoi ho a dinga jong tao kit u hitin. I volunteer ho a dinga tao kit u hitin na. I chengse a ding tao kit u hite. Tao paipai kit u hite. Tao paipai. Kilungkhat lou te. Ipi jeh hitadem? Kipumkhat thei lou te hitam? Kimat thei lou te hitam? Ipi hitam? A group, a group i um tauvin o. He Pa, nei ve tem uvin. Ka nam u hi nei ve tem uvin He Pa. Ka lunggel u akibang thei poi Pa. Ka lamkai ho lunggel u akibang thei lou, ka min ko ka bang. Ipi nam kahi hitam Pa. Am khat pao ka lungau Pakai. Ka tum lou kibang lou, ka te dan. He Pa, ipi kati pa mo ding. He Pa, nei ve tem. O Pakai, let ding la ding ka kichi. Haosa ding ka dei ka. He Pa, O, He Pa, ka haosa ho jong He Pa. Ka nam sepai ho jong lungkhat hithei lou. Ka nam volunteer ho jong lungkhat hithei lou. Ana le sini. O, ina tao kit nalai diu ahi, khatvei ana tao dan dan in ana kisei kit u hitin. I gamsung uva lhagao mangthai ding tampi inei nalai uvin. Eima insung cheh le houbung le kho le veng a hi lhagao mangthai ding, huhhingna neilou ijat inei nalai dem ti ga geldoh kit u hitin athah in. O, i namsung u hi lainat um tah ahi ve sopite ho. Tunin huhhingna neilou, pengthah nailou, mipa ijat um dem, minu ijat um dem, khangdong ijat um dem, khamna thei jangol ijat um dem, i nam pumpi ve leu hen amangthah ding tam behseh jeng uvin, hiche ho dingin tao kit u. Eima insung toh kinai ho, eima insung toh kinai ho, iji ham ichate, ichate um jongle tuni athah beh in huhhingna neilou, pengthah nailou ho ding geldoh u hitin, houbung sunga, khosung veng sunga, tuni chan geiya khamna thei, nga theilou, hiche ho jong geldoh kit u hitin. Tunia muntina home akibol tan, hiche mun ho jong kidang tah a mi tamtah kisemphatna dingin tao kit u hitin na. Eima insung le ikinaipi houbung le kho le veng a ibohna thei chan ho huhhingna nei dinga ideisah ho a dingin khatvei ana tao kit tau hite. Tao kit tau hite le sopite. I nam uva mangthah ding tam behseh nalai uve. Khamna thei bol a dimset nalai uve. O, Satan in gal hinga kaimang tam behseh jeng. I kho le veng sunga dimset nalai uve sopite ho. Hiche ho le gam mopohna Pakai in eipeu hilou ham? Tuni kho in o sopite. Pakai, ka insung cheh uva, ka kinaipiu ka insung uva pengthah lou tamtah ka nei soh kei nalai uvin Pakai. U le nao, loi le gol jong tamtah ka nei. Hiche lai mun a hin Pakai, hapta seh counseling kibol e Pakai. O, keiho insunga ka cha ka naote ho huhhingna neilou tampi ka nei nalai Pakai. Hiche ho jouse nangma lunglhaina, huhhingna nanga ka puilut diu. Nangma kipana pen ahi jeh a Pakai, nangma nei kou ahi. Nei geldoh sah diuvin ka taovin. Pakai, tunia chulai muna taokhom ho jouse ka insung cheh u nei semtup peh, nei sempha uvin tin ka taovin ahi. Nang sunga ka ngaichat ho le ka nam sung uva khamna thei bol a, drugs addict a tuni chan ga Satan in ga hinga kai mang ijat um ta dem Pakai. Hiche ho le gao huhhinga ka puilut jou theina diuvin, na chate nei mangcha jing uvin tin ka tao kit u ahi. Ka taonau ei lolhit peh, ei sanpeh diu huhhingpu Jesu min in ka thum u ahi. Jerusalem, Zion khopi chu geldoh ti bonsan dingin chela na sao tin phat chaina in sem diu ahite. Jerusalem, Zion khopi. Ding deu te mitsing ute, Upa Mangneo in taona iman diu hin, mitsing ute. Tua taona ahung kichai teng le pasal ho sese, atehse ho vang, kahepoi tile akino akinei ho vang chu iche theiu. Pasal jouse chomchat langa hi chomcha khat gelkhom diu, amin itokhom diu hin, chukah chu ahat domdom in jong thing chu line ibol uva, ikiline uva iset chai theiu hin, pate ho jong ibol diu ahi chun, bonchan kituhto te koma chu kituhto hitin, tuni phat chaina Upa Mangneo in taona manpeh diu ahi. Hallelujah, hallelujah. Kipah uve Pakai, nangin nachate thumna taona nangin neisanpeh uva, tuni kin gon ho keiho gel le ngaito sanga Pakai, kidang tah nangin nalhagao va neivon uva, phat ho chai thei dinga neikoi tah jeh in namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Nalhachapu namanchah a, ama a kona natheng neijahdoh sah u. Nangin kanam pumpiu le tunia chekhom ho dinga Pakai, gasodoh tei dinga phatthei neibohpeh diuvin nakoma kataovin ahi. Kakikhop khom sung uva bolkhel, tohkhel, seikhel ho nangin neingaidam uva, kakikhen nung teng u jongle Pakai, nalhagao theng tha thilbol theina khat cheh neiumpi uva, jing nikho teng le chulai muna Hepa, taona meitih khom kit dingin nangin neipuikhom khom kit tauvin tia phat ho dama neicheisah u jong kipa thu hin sei ahi jeh a chu, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao u ahi. Amen. Thing hi jani nikhoa Molbungjang Haosapi le Haosapu in GMFDI dinga antohdoh ahin, thing hi kel ani ahin. Achunga kipa thu isei uvin. Hiche hi iset tup u ngai jeh in, khalkhat khangdong jep ho le natoh neilou jouse, numei hijongle, pasal hijongle khoh pon, thing hi ana sedoh leu hen kipa um inte. Pasal ho, pasal ho, atehse ho tailou. Langa hung vo, pasal ho jouse. Hello. Thuphon lekha adei nalai hon hung kila thei u ahi. Ajeh chu abana copy kibol talou ding ahin, hilai ahin, aning lang ahin. Oi Pu Mangcha koma nakila thei u ahi, thuphon lekha chang nailou ho. Akila lou lai hon ikithokhom diu ahi, abolte jong agenthei un. 100 khat peu tin paper ning jat a nacho theina diu. Atatpa jong chadonna, chadon theina ding. Chingam alhai theina ding, mithai mom theina dingin kithokhom ute. Thuphon lekha ikikoi chitchat un. Thupi ahi. Nalungmon lou ni jongle nasim le nalungmong ding ahi. Nalungkham ni jongle sim le chun namon ding ahi. Ipi jeh inem itile Pakai o ahi. Ilungkham ni jongle, anoi lang khun che lou, ti ana e. Anoi lang khun che ya ta e, lang not lo o. Thuphon lekha, monna lekha, Pakai ogin. Nalungdon nalungkham ni jongle, nasima namon thei ahi. Mihing lungchang in agel phah lou ho jouse jong eiseipeh u ahi. Mihing hina kihaimil jia, kilungthom hao jia, kilunghem jia, kikicha jia, kinungchon ji ahi. Chuteng tahle, hiche lekhabu isim leu chun namon jing diu ahi. Ache lou sese langa hung vo, pasal ho chomcha khat. Pasal kati jouse langa hung vo. Mipa ho chu langa, langa, langa hin.